dami. Tapi yang mulai ni manam mama tapi mula tahu apa yang sampai. Oh, coy itu nakane. Iyo. Baitulah nakan. Bamulo kaki dilangkahkan mahiliakan labuah nang panjang bakalalian labuah pendek di kubal itu. Kudang ameh batimba jalan, kudang jadi salo banyak. Buah dalimo masa rangkah makan di anak dagang lalu. Dek lamo lambek di jalan nan ditinggan sama tin jauh nan dituju sama jinatien. Lah tibo cando di siko di rumah kadang. Adapun niat jemo kasui sarato jo tujuan, dek ulah patut jo katuju nan dak maminang sanak kamanakan orang. Dan banamo sirida. Iya. Ini baitulah nakan. Dek karano sirida etek rintang bapak dengan mande, lah gadang rintang ninyak dengan mama. Keuntung putiak kam jadi buah, doa jorila nang kaba minta. Baitu kira-kira nang kam nakan sampean.